So hi friends, so joto no aini channel no joto no phai kamya phai ou. So friends, tini chung bo video ni sing nai le nai. Nrao jodi se KineMaster apps bai slow motion video snam ni mchu khe bo video no paithaohmo jora nai tong di, ang nrao no ro process sai khna nai slow motion video chung brekhe snam yag nai. Hing khe gbangma brouh si ya slow motion video brekhe chung keha software ni ba through dei chung brekhe snam nai. Hing khe KineMaster application nang si khna, abo keha editing apps, hing khe ang abo KineMaster bai nrao no phnuh nai brekhe ang abo bai edit khe ye slow motion video khe nai. Hing khe nang bo video no paithaohmo jora nai tong di. Hing khe nrao aini channel no subscribe khe ya khong khe channel no subscribe khe tong di, bo ni tre buskang wo video mai sano ma panda. Phai di khe chung nai lai gana slow motion video brekhe snam nai KineMaster apps bai. So friends rao, nang poila wo nini KineMaster application open khe di, jodi se application kroi tong ha hing khe Play Store wo thanng ye nang bo no download khe lamai ou KineMaster application. Play Store wo search khe hing nang bo available mai nai, hing khe nang bo apps no open khe di poila wo. Apps no open khe pai pore khe keha interface open ong nai apps ni. Hing khe bodei khe nai di friends, nang apps no open khe hing khe bodei khe nini interface open nai, abo khe kma khe nai hing khe nang ro wo nai di ktor thaoh keha project hing ye tongnai option. Aini khe bo kcham version bo ye hoito project hing ye soimo kroi ongmai ou. Hing khe nang bo ktor thaoh wo plus icon no click khe di. Click khe pai pore khe nang boro screen select khe di, 16:9 de lanai na 9:16, are khe 1:1 de lanai je nang screen lani chumo. Hing khe nang, ang nang no 16:9 bo no khe phnuh nai, hing khe aro touch khe di abo screen no, hing khe nini ro touch khe pai pore khe abo dei khe nini keha screen open ong thanng nai ro. Khe abo ni pore khe tma khe nai friends, abo ni pore khe nang ro media wo thanng di. Media wo click khe di, media wo click khe pai pore khe friends, nang je video lani hingmo, tui video no nang slow motion video edit khe nai. Hing khe abo nang abo video no select khe la di, hing khe ang je keha video nang no, for example, je keha select khe nang no phnuh nai, like suppose bo. Ok ri di, ok ri khe friends, video select khe pai pore khe jang side bai khe touch khe di, khe nini video ro phai thanng nai bo nini screen no. Abo ni pore khe nang bo video no jang right side bai khe bodei khe so tonang di, yagra side bai khe bo kchaoh khe tongmo ron jora. Abo khe poila ching chung khe nai nang bai. So friends, hing khe bo nang video select khe pai pore khe nang slow motion video bai khe snam nai hing khe, nang ba pro zaga wo nang video snam nai, slow motion video snam nai hing khe, bono nung bo layer no khe tuna di, je nung tui zaga wo video slow motion snam nai, abo zaga wo bathaoh di. Like suppose nung ron jora snam nai, bo video ro khe start ni bai ron jora wo souhphai ye nung ro, bo zaga wo nung slow motion snam nai hing khe, bo video no click khe di, click khe paimo ni pore khe ro nai di keha scissor ni option mai nai kenchi ni, aro touch khe di, aro touch khe paimo ni pore khe friends nai di ro split, aro split keha option tong ou, split at playhead hing ye. Aro touch khe di, aro touch khe khe bo jangkha, jangkha khe alada ong ye thanng nai. Hing khe abo split wo click khe paimo ni pore khe boro touch khe di. Hing khe friends nai di, ang bo video no play khe phnuh nai. Hing khe friends, nang naimo nuhmai khna bo video no play khemo. Hing khe friends, bo video no chung bekhe slow motion video snam nai. Hing khe nai di friends, ang bo poila no, bo yakgu ni no slow motion video snam nai. Hing khe bo yakgu no click khe di. Click khe phai pore khe friends, nai di ro jang yagra side bai khe, bodei khe nini option gbangma khe phai thanng nai. Hing khe aro nai di, ro soimo tong ou speed hing ye. Ro speed option no click khe di, speed option no click khe phai pore khe friends, nai di, nung jang yagra khaoh bai so khe bo slow ong nai, jang buskang right side bai bono tuinang khe bo speed, bo le tre bo speed ong nai. Nung speed pho khe mai ou, slow pho khe mai ou, nini icha. Nung speed khe chu khe ajang bai tuinang di, jang side bai. Bo 1.5, 1, bodei khe 2x, hing khe 2.5, bodei khe nung jang right side bai par tuinang ha hing khe bo ni speed bare nai. But nung slow motion se khe nai hing khe uklau bai 0.5, 0.25, bodei khe nung tuinang mai ou. Hing khe ang pura 0.25 wo tuinang nai. Ang for example nang ni icha khe nang khe la mai ou. Hing khe ang for example nang no bo samo bo ya, ang 0.25x wo phnuh nai. Hing khe bo nung jang select khe pai hing khe uchih ro click khe di. Aro click khe hing khe bo video automatic no set ong thanng nai slow motion no. Hing khe friends, nai di bo poila wo to, bo to speed wo phai nai video, yakgu khe slow motion ong thanng nai. Hing khe friends, nai di, video speed kroi ong thanng ha, totally no slow motion video ong thanng ha. Nai di friends. Hing khe friends, nang nai nuhmai khna, ang bo video no ordek se slow motion khe nai hing khe, nai di friends, ebo kchaoh khe ro dak tongmo. Ron ching la ye, ang bo video no ron jora wo se slow motion khe nai hing khe, nai di friends, ron ching la ye ang ron jora wo se slow motion khe nai hing khe, ma khe nai, bo option no le pura teh nai. Hing khe bo kchaoh khe dak tongnaima ro wo nung bo, boro jora wo khe nai hing khe ro bathaoh nai. Hing khe tma khe nai, bo no alada khe khe nai hing khe uchih nung ro bathaoh ye bo video no touch khe phi di, touch khe hing khe uchih scissor option wo thanng di, bo kenchi yo, kenchi yo thanng hing khe ro split, uchih split khe phi di, hing khe uchih alada ong thanng nai. Hing khe bo ni je tai photo pal, bo knoi ni khe no chung slow motion khemo ba knoi ni no slow motion tong ou taoh khe. Hing khe ang sudu bo option no se, boro, ro part wo se ang slow motion khe nai, jang le uchih speed khe phi nai hing khe, hing khe taoh khe kma khe nai, bo to slow motion no tong ou, bo pho slow motion no tong ou. Arpho ang boro no, ro maha se slow motion khe nai hing khe chung bo no slow motion cut khe nai. Hing khe bo video, boro video touch khe di, speed wo thanng phi di, speed wo thanng ye uchih bini zaga wo tui phai di bo no. 1x wo. Uchih jang sahka ro wo click khe di. Khe bini slow motion kroi ong thanng nai. Hing khe friends nai di. Bo khe to slow motion no tong ou, uchih bo lai thanng hing khe, uchih bini same same zaga wo no bung souhphai thanng nai. Hing khe abo no tre speed khe nai hing khe kma khe nai, tre speed khe nai pho same no same process, ro video touch khe di, speed wo thanng di, bini 1.5 de, 2x de khe nai nini icha, abo ni pore uchih same, same process. Ro touch khe di, ro click khe hing khe bo speed ong thanng nai. Hing khe So friends, I hope nang joto no bchi khna bo video no nai ye, nang brekhe speed motion are khe ba slow motion bo video ba bo application bai nang bo brekhe snam nai. Ang bo video nching ni nang no sai khnarimo nang bchi pai khna hima chong. Jodi se bchi ya khe nang comment box wo comment khe di, ang next video tre kaham khe sai khnari nai. So jara siya rao ni bo ye khe le bo video bari khe helpful ong khna hing ye ang ma chong ou. So hing khe, nang video no chaya khe like ri di, share khe di, hing khe channel pho subscribe khe ni chu khe khe di, nang jodi se chaya khe. So friends, tini bo ya asuh no, chung next video malai phi nai.